I was submissive to James and he break my heart. I was submissive to Veronica and she break my heart. And you continue bringing your past into your present relationship. Please don't get me wrong. Don't always bring your past into your relationship because it may ruin things for you. Into your present relationship, sorry. Your past is supposed to be your past, while your present is supposed to be your present. Let go. Let go of your past and move on. Hello guys, welcome back again to my channel. Yes guys, this is Juliet Jacobs vlog. If today is your first time of coming across my channel, please don't forget to subscribe to my channel. In this channel, we talk about marriage, relationship, and many other things. Yes, guys. So quickly, let's dive into the video because I no get time. Like all of una know, Momo dey. As she dey sleep, so make we quick run am. Yes, guys. Please don't mind me. I like to play well well. I too dey play. Yes. So, guys, I really want to talk about something, you know. Somebody will be in a relationship and even marriage, yeah. Even marriage, yes, because see, I always told you guys, I talk out of experience. Yes, I talk out of experience. I no dey talk wetin I no know, like I said before. If you do not let go of your past, it will continue to hurt your present. You may remember, please don't get me wrong, I'm not saying you don't have to think of your past, but think of it in a positive way to correct something you are about to make wrong in your present relationship. You pass through heartbreak from John. You pass through heartbreak from David. It does not mean that you will pass through heartbreak in your present relationship. Yeah? So, stop bringing your past into your present relationship. Your past relationship, because your past relationship is past. Your present relationship is your present relationship. Like I said before, it may be that God does not want you to be there. That is why those things were happening. But you know, we humans, we go for the things that God does not want for us. Yeah. I say, I be living witness. We go for the things that God does not want for us. And even if anybody dey say, this thing, this place you are now, God does not want you to be there. Even though say na your pastor say, you go say, go sit down. Wetin you dey talk? Who tell you say God no want me here? You know, and that place wey God want you to be, you no go wan dey there because you go come dey compare the place wey only you place yourself with the one wey God place you. Let go of your past. Move on with your present. Do not always bring your past to your present. You are always bringing your past to the present. When God no first send you say light dey, God no first send you go there. You are the one who went by yourself. You know, you didn't even ask God for direction before you jump into it. And some people go wan say, this guy when he leave me so, na manipulation, or this woman when he leave me so, na manipulation. My sister, my brother, no be manipulation. Any man wey God say go be your husband will always be there for you. No matter the ups and down, he no go leave you. He go dey there for you. Then any woman wey God say na your wife, she will always be there for you. No matter the tribulation, no matter the problem, he go always dey there for you. Do you understand? The will of God is not the will of man. So no dey bring your past to your present to come and ruin your present relationship that God wants you to be in. Don't do that. Let it go. Let your past go. Forget say something like that happened to you before. Forget say a man cheated on you before. Forget say that man slap you before just because you were loyal to him, just because you were being a good girl to him. Always be that good person that you are. Always be what? That good woman that you are. Always be that good man that you are. Do not allow what one past girl or your past boyfriend or your past girlfriend did to you. And some people will bring it into their own marriage. They will bring it into their marriage. Like I said before, I don't say something that I've not experienced. I've experienced this, and I'm telling you, I'm talking to myself also. You understand? I'm talking to you, and I'm talking to myself. I'm not excluded, you know. I'm not excluded. I'm included in this discussion. I decided to discuss it with you guys because I told you before, nobody is perfect. We are here to learn. I'm learning from you, you are learning from me. Let go of your past. You no be bad girl, but because of your past, you come bring am into your present, thinking that nobody will humiliate me again, no man will humiliate me again, no man go use me play again. And you feel that by doing that, always wanting to be at the top, always wanting to be before your man or your woman talk one, you don talk 100. It does not make you to be the better person that you are supposed to be. Or you no dey beat woman before. It's not right. Or you no dey beat woman and you feel say because say you no fit dey beat your first girlfriend, na im make am see you finish. So for that reason, you go dey beat your present girlfriend. No, my brother, it does not work that way. I'm actually discussing it both sides, men and the women. Do you understand? No let because say you dey loyal to your first girlfriend, because say you dey loyal to your first relationship, and things did not work out for you, and you start bringing the memory of that past into your present relationship. Don't do that. It's not right. Don't do it. Because, like I said before, it may ruin things for you. Because when you come dey beat the girl now, you feel say your one, when you dey beat this your girl now, na im go take respect you. My brother, e no dey happen like that. Rather, she will be looking down on you every time. No woman will respect a woman beater. No woman will respect a man that cannot take care of his girlfriend or of his wife. You get failed marriage or you get failed relationship, e no mean say the new one wey you dey go, na the hand wey you take handle that one, if you use am handle this one, e no good. If you have been a good boy, be a good boy that you are. If you have been a good girl, be a good girl that you are. You understand? Forget your past and move on. Many people, e dey happen to them today, they never fit move on. They go say, "Wetin concern me? I dey reason that one." Na lie, you dey reason am. Because when you continue to remember everything, if man even come your way sef, you dey look am like shit. You go dey look am like shit. When you continue to remember everything, when you continue to remember everything you pass through in the hands of that man or in the hands of that woman, you continue to look women, "Abeg, all women are the same. Abeg, all men are the same." All men no be the same. All women no be the same. You are the one bringing your past life into your present life. Move on, have fun. Free yourself, free your heart. I no say no reason your past o. If you mumu for past, na I dey talk. But if you know that you are doing those things that you are supposed to do in your relationship, you know is the right thing you are doing in your relationship, do not relent on doing them in any relationship you find yourself, because it may be where God wants for you. You understand? It may be the will of God for you. But when you continue bringing your past to the present, how e wan take work? E no go work now. E no go work. Okay, take for example, you were helping a guy, and when the guy, e get to a point, the guy dump you for another guy, another girl, sorry, and you came across another boy that maybe the person is stranded, you really need to help the person, and you are in a position to help, because you feel that the person dump you before, and after I don help them, na so dem dey dump me. You don't want to help this present person. You don't even know if it's the person that will really make you to become the woman that you really want to be, and you throw him away just because if you don help them, na so dem dey be. If you don stand for them, dem go leave you. No, my people. No, my people. We don't have to reason that way. We don't have to think that way. Or you see a girl, any girl wey I don spend for, any girl wey I don take care of, dem dey leave me. For that reason, you start maltreating any girl you come across because of your past relationship. My brother, you are only ruining your life. Girls go continue to dey run away from you, saying that man wey no dey, you know, even though say na your wife to be, wey God really want say make you dey with, e go dey see you dey run. Be the good boy that you are. Be the good woman that you are. E no dey take anything from your body. No be say you go dey work, person dey work, you dey carry your money dey give am, na dey talk so. Especially for the girls. Because many of us, we dey pretend. Many girls, dem know say this boy so, e no love them o. Dem go wan do everything and everything to buy their heart. If that boy dump you, my sister, dem no do you anything o. Because e show you, e prove am to you say, I no dey interested in this relationship. E prove am to you. But if you come dey bribe am, dey carry your money dey give am, dey buy clothes dey give am, that one no be your past o. That past, na say you fit remember to take correct this your present, because you know say that past na mumu past, na past wey no get sense. You understand? Na that past I say you fit remember to take correct this one. But no be say you just being natural who you are, and you feel say the person hurt you for that reason, you no wan give, you no wan take any shit from anybody again. No, don't do that. Don't do that. Don't do that. Please, my sister. Being good, being nice in your relationship, it does not mean that you are a fool, you know. It does not mean that you are a fool. So, please, my sisters, my brothers, let go of your past. Let go of what? Of your past and move on with your life. If you find yourself in any relationship, try your best to make it work. Even some sef, the person, the other partner go dey try to make am work, but because of that their past of I no wan take shit, dem go dey ruin everything for themselves. Please, my brothers and my sisters, let go of your past, like I said before, and you will see everything will continue to work together for your good in Jesus' name. Amen. This is the end of my video for today. I love you all, and if you love this video, I want you to give it a thumbs up, like, share, and comment. Drop your comments in the comment section below. Share with your family, share with your friends. There can be someone out there that really need to hear this. You know, not only me, not only you. So share the video, guys, and if you know you have not subscribed to my channel, what are you waiting for? Please subscribe, please, and turn on your notification bell, that you will be the first to be notified whenever I post a new video. I love you all. God bless you. To my returning subscribers that always come back to check whether Juliet don upload, you are the best. God bless you for always being there for me, and I love you all. See you guys in my next video. Bye bye. Mwah.